ラヤミコイプロベダサルダスビン。サルトンミエスタス周天豪。ホディオホノレミクビドスプロベダガニアイサミデアノイビディティス上海ヨ。ヌニプロメナスサルダストラドナギノ。ミシアス。Mu da ichina urboi trovijas la strado Nankino, do kio estas la speciala karaktero de la strado Nankino en Shanghaio. Lo mia opinio la strado Nankino en Shanghaio estas fame konata pro sia prospera komercado. Do oni nomas ĝin la unua komercan strado en Ĉinio. La strado Nankino.Estis plei flue construita post malfermo de Shanghaio. Gis nun, gi ancora estas la plei prospera comerza strato in Shanghaio. Gi consistas el du partoi, la orienta cae la occidenta. Cae lungas ie circao 3 kilometroi, ce ambo flangoi de la strato staras necalculeblai domegoi, vendeoi, restauratioi cae amuseoi.Lau la orienta strato Nankino vi povas atingi Waitan por aspecti la panoraman de Huangpu Rivero. Pluveta, vi havas riĉan rikolton. Yes, ĉi tie vere estas paradizo por aĉetado. Maldikiĝis mia monujo, mi devas manĝi vendon al venontaj geogaj tagoj. Estu trankvila, mi tuj invitos vin gustumi lokajn pladojn. Ĉu vere? Do ni iru. Ne hastu?Mi ancora havas demandoi por niai esperantistoi. Do mia demando estas, pro kio la strato Nankino estas konata? Ĉu vi jam trovis la solvon? Ne forgesu sendi ĝin al ni. Ĝis la venonta fojo. Ĝis.